Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar rekan-rekan? Jumpa lagi di channel Obat Kampung. Seperti biasa, di kesempatan kali ini kita sama-sama akan berbagi tips dan mempraktekkan bersama-sama bagaimana mengatasi atau meringankan batuk, menyegarkan badan, dan juga baik untuk kesehatan jantung. Bahan-bahan yang kita perlukan cukup sederhana: 2 bungkus asam Jawa dan juga gula merah atau gula aren. Seperti apa langkah-langkahnya? Ikuti terus, kita praktekkan sama-sama. Jangan lupa yang belum subscribe, silahkan subscribe untuk membantu perkembangan channel ini agar terus dapat berkembang. Nah, 2 bungkus asam Jawa tadi kita masukkan dalam satu wadah panci, lalu 1 bongkah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.